1 2 I check 1 2. We ready to start? Okay. Ndo naambia. Murigereria chinsando chenigo chitigare chiteka 15 elinde chirage chinsa ibere tulia rero chitarikia 30 mutinyi 11 mwaka chiriwe na 20 no yomo twabwate enkwana na omokonyi bw'omugavana bwe county ya Kisii Daktari Joash Mangi na sentunde ntangani okubwaterana kwebitaseni korwa sorongoro rwa Gusii anana korwa se county ya Kisii ebitaseni bunabone getaseni kya ATV ne radio ya Getembe getaseni kya TV ya Ndizi na boigo Kisii Hot TV korwa sensemo yechiredio nigotore FM Radio Vuna na boigo Sayare FM asobwamo nigotua bwateranire ele kwenda kibunayo murigereria na boigayo motegereri ngotonyorore linde kerotoko nyora baraye batwa bwaterana kwenda